Drop it. Halo, what's up guys, kembali lagi bersama saya di channel Nazrul Studio. Oke, di video bagi-bagi kali ini saya akan membagikan sound effect untuk edit video YouTube kalian seperti yang saya gunakan di video lainnya. Oke, kalian bisa mendownloadnya di link deskripsi video ini. Dan untuk cara ekstraknya, kalian download aja aplikasi ZArchiver di Play Store atau di link deskripsi video ini. Dan setelah itu kalian hanya perlu mengekstraknya. Dan untuk tutorial kali ini sampai di sini saja, dan jangan lupa subscribe, like, dan komen channel ini untuk mendapatkan video menarik lainnya. Oke, bye bye.